glorioso te alzas en el horizonte del cielo. Oh Atom viviente, creador de vida, amaneces en el horizonte oriental. Inundas todas las tierras con tu luz perfecta. Eres deslumbrante, maravilloso y radiante. Alto sobre todas las tierras. Tus rayos abarcan todas las tierras. Toda la tierra que has hecho. Eres Ra y por eso alcanzas sus fronteras, definiéndolas para tu amado hijo. Aunque estás muy lejos, tus rayos iluminan la tierra. Aunque se te ve, no sucede lo mismo con tu movimiento. Cuando te pones por el horizonte occidental, la tierra se vuelve oscura, como si la muerte hubiera venido. La oscura noche debe pasarse dormido en una alcoba con la cabeza cubierta. Un ojo no puede ver al otro. En la oscuridad nadie se dará cuenta si las posesiones bajo su cabeza han sido robadas. Por la noche todos los leones salen de su guardia y todas las serpientes muerden. La oscuridad cae y la tierra calla, porque su hacedor descansa en el horizonte. Pero la tierra se alegra cuando te alzas sobre el horizonte, brillando y luminoso, el latón del día. Expulsas la oscuridad según liberas tus rayos. Las dos tierras están de celebración, se llenan de vida y se despiertan. Has despertado a la gente, con el tiempo limpio y la ropa puesta, alzan los brazos para alabar que hayas amanecido. Ahora la tierra comienza a trabajar, el ganado pase su forraje, los árboles y las plantas crecen, los pájaros salen volando de sus nidos con las alas extendidas en alabanza a tu espíritu. Los rebaños retozan en los campos, todo lo que vuela y se posa vive porque has amanecido para ellos. Los barcos navegan hacia el norte y hacia el sur. Los caminos se abren cuando te alzas. Los peces del río saltan ante ti, pues tus rayos alcanzan el medio del mar. Haces que la semilla crezca dentro de las mujeres y creas a la humanidad a partir del esperma. Alimentas al hijo dentro del útero de su madre. Lo confortas y calmas sus lágrimas. Eres la niñera dentro del útero que da aliento a todo lo que él ha hecho. Un día el niño nace cuando toma su primer aliento, abres su boca y cubres todas sus necesidades. Cuando el polluelo dentro del huevo pía en su cascarón, le das el aliento para vivir. Cuando le llega el momento de liberarse, sale del cascarón y proclama su nacimiento. Caminando sobre sus patas, deja el cascarón. Haces tantas cosas, cosas que quedan escondidas a mi vista. Oh, Dios único, eres incomparable. Creaste al mundo como deseaste, y lo creaste en solitario. Todas las personas, todo el ganado, todos los rebaños, todo lo que camina sobre sus patas sobre la tierra, y todo lo que vuela con sus alas por el aire. Kor, Kush y la propia tierra de Egipto, has colocado a todos los hombres en su lugar. Has cubierto sus necesidades, todo el mundo tiene comida, todo el mundo tiene asignado su tiempo de vida. Las lenguas varían en su habla, y los caracteres y las pieles también varían, pues has diferenciado a la humanidad. Creaste el Nilo en el más allá, lo traes a voluntad para alimentar a la gente que hiciste tú solo. Señor de todo, te afanas por ellos. Señor de todas las tierras, brillas para ellos. Para ellos el latón diario amanece, glorioso y grande. Haces que todas las tierras lejanas vivan, pues has hecho que un Nilo celeste descienda para ellos, para hacer olas en las montañas como el mar, para regar los campos de sus ciudades. Oh Señor de la eternidad, cuán excelentes son tus designios. Un Nilo del cielo para los extranjeros y todas las criaturas que caminan sobre las tierras, y un Nilo para Egipto que nace del mar.
más allá. Tus rayos amamantan todos los campos. Cuando brillas, estos viven y crecen para ti. Haces que las estaciones alimenten todo lo que has hecho. Invierno para enfriarlas y verano para que puedan sentirte. Hiciste un cielo lejano en el que puedes brillar. Desde allí ves todo lo que has hecho. Allí estás solo, brillando como el atón viviente. Elevado, deslumbrante, muy lejos y sin embargo muy cerca. Te has manifestado muchas veces. Ciudades, pueblos, campos, caminos y cursos de agua. Todos los ojos te ven sobre ellos, pues eres el atón del día. Eres mi amado, nadie te conoce como yo. Solo tu hijo, Nefer, Keperure o Aenre, me has enseñado tus planes y tu poder. Las criaturas de la tierra existen en tu mano tal cual las has hecho. Cuando amaneces, viven. Cuando te pones, mueren. Eres una vida, los hombres viven por ti. Los ojos pueden mirarte en tu belleza hasta que te ocultas. Pero cuando desciendes en el oeste, todos los trabajos deben cesar. Tú, que te alzas y haces que todo crezca para el rey y para aquellos que se apresuren a pie. Los alzas para el hijo que viene de tu cuerpo, el rey del Alto y del Bajo Egipto que viven en Maat, el señor de las dos tierras Neferkeperure o Enre, hijo de Ra que vive en la verdad, señor de apariciones gloriosas, Akenatón de larga vida y para la gran esposa del rey a la que él ama, la señora de las dos tierras, Neferneferuatón Nefertiti, ojalá que viva y florezca para siempre jamás.